Veer oet mit häöm. Nae, mer ich mót zelf, ich bön zelf väöl mieë mit det autorieje bezig. En ich mót zègke det ich noe langzaamaan, gaon ich ouch väöl mieë d'rop oet, hè, mit de vrouw same. Ich zègk nog lèts, wèts se waat? Veer gaon ins eine daag nao Mestreech. Dao haet 't L1 haet ein nuuj geboew. Dao höbbe veer zelf allemaol aan mitbetaald. Ich zègk, dan gaon veer ins bezichtige in Mestreech, hè. Weer nao Mestreech, ich door Mestreech aan 't rieje. Ein oer door Mestreech aan 't rieje, 't geboew neet te vinje, hè. Zaet de vrouw: "Vraog toch effe wo 't is." Ich zègk: "Nae, ich vraog neet." "Jao, jao," zaet de vrouw, "det is noe ech mansluuj. Geer riedt nog lever ein oer verkeerd dan det geer vraogt." Zègk ich: "Nae, geer vrouwluuj." Zègk ich: "Geer vraogt eers en geer riedt dan verkeerd." Nae, mer doe mós toch, doe mós kieke det se noe zoväöl autorieje, det is toch neet zo hiel good, wuuert gezag. Ich mót mieë bewaege weer. Höb ich mich gedach, wèts se waat, gaon ich toch ouch zo'n fiets koupe, hè, zo'n renfiets. Gans Limburg fiets ich zóndigsmörges um veur ouch. Ich dink, dus dan mit, ich mich 'n sjieke renfiets gekoch. Fijn de kleier, helm, boks, alles d'rop en draan. En edere zóndigmörge, 7 oer op, aandoon, haaf 8, poort op, weg tot nao de middig, hè. Heerlik, hè. Mer jao, vörige waek zóndig, ich stóng op 7 oer, doon mich gans aan, pak de fiets, doon de garage-poort op, raege. Jao, ich dink, leefhöbber, wach e kerteer. Kwart veur 8, raege. Ich wach nog mer ins e kerteerke. Raege. Op e gegaeve moment, 8 oer, kwart euver 8, raege. Ich dink, barst mer. Det deis se mer mit. Ich de fiets trök in de garage gezat, de poort toe, helm aaf, sjoon, noe weer alles oet. Ich nao bove, kroep achter de vrouw. Ich zègk: "Boah," zègk ich, "wat e rotwaer." "Jao, jao," zaet de vrouw, "en de gek van mich is fietse." Jao, mót ierlik zègke, ich vinj 't sjoean det geer ins lache, hè, want, nae, ierlik, want ich höb ein tant, die kin ich de bèste mop vertèlle. Die lach neet, die is hartstikke doof. En daobie zègke ze waal ins det lache gezóndj is, mer lache maak dik. Serieus, jao, ich mót uch ierlik zègke, want ich zeen hie noe ouch nog van die dames zitte. Lache maak dik. Jao, ierlik, want ich höb nog ein jónger zuster. En die haet aafgeloupe zomervakantie nao eine Italiaan gelach, hè. Mer in eder geval, ich gaon noe de auto poetse. En ich zou zègke, mit e bietje gelök zeen v'r ós trök es God bleef. Dank uch waal. Ciao.